Ныры дуджы дунейы цы экономикон уавӕр сӕвзӕрд, уый хорзырдӕм не ндавы адӕмы цардыл. Горӕты цӕрын дӕр бирӕтӕн фӕзын ис. Хъыгагӕн, бирӕ рӕстӕджы хъӕууон хӕдзарадмӕ ӕмбӕлон хъусдард нӕ уыд ӕмӕ хъӕуты цард алӕуд фӕстӕмӕ, сӕ фылдӕры цӕрӕг нал ис. Уымӕ гӕсгӕ адӕймагӕн ӕхсызгон вӕййы, куы фехъусӕм, иугай чидӕртӕ ма горӕтӕй фӕстӕмӕ сӕ хъӕутӕм аздӕхтысты цӕрынмӕ, уӕд. Ахӕмтӕй сӕ иу Ленингоры районы Цъолды хъӕуы цӕрӕг Мӕргъиты Важа. Уый бирӕ азты фӕцард Цӕгат Ирыстоны, уыд механизатор ӕмӕ фӕкуыста бирӕ хӕдзарадты. Фӕлӕ азтӕ сӕхион кӕнынц ӕмӕ йыл азтӕ сӕ уӕз куы руагътой, уӕд йӕ куыст ныууагъта. Куыд фӕзӕгъынц, дуне ӕнӕхурз адӕмӕй нӕу, йӕ сыхаг дардта мыдыбындзытӕ ӕмӕ ацы хъуыддагыл фӕцайдагъ кодта Важайы дӕр. Радта йын цалдӕр мыды къӕртайы ӕмӕ йын бацамыдта семӕ архайын. Ерыныз кусын 2006 азӕрмӕ уӕдӕр уӕд уагътон мӕ механизаторы куыст, уӕдӕр мӕ райдыдтон ацы бындзыты. Мӕ сыхагӕн уыдис дардта, мыдыбындзытӕ дардта. Мӕ мын дзырдта, цы дам кусыс, зӕгъгӕ, там мӕм цӕххӕллӕг уыдис, мӕ дам, рашив цалдӕр бындзы, мӕ дӕ закӕндзынӕн мемӕ, иумӕ дзыстӕм. Мӕ уӕд стӕй уым ӕз дӕр бакуыстон. Цы райдыдтон кусын, уыдонимӕ бацамыдтой мын, кӕнӕ зыдтон, стӕй даже эдемидӕг кассетӕтӕ уыдис, уыдон балхӕдтон, уыдон бакастӕн, ӕмӕ сӕ фӕцахуыр дӕн, афтӕ кусынмӕ. Важа мыдыбындзытӕ дарын райдыдта Цӕгат Ирыстоны, фӕлӕ 2013 азы рыздӕхт йӕ фыдӕлты зӕхмӕ. Ам райгуырд ӕмӕ схъомыл, ӕмӕ куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ фыдӕлты зӕххыл улӕфын дӕр ӕнцондӕр у. Стӕй мыдыбындзытӕ дарынӕн дӕр амӕй хуыздӕр бынат зын ссарӕн у. Цолды хъӕуы бӕрзонд хӕххон бынат, сатӕг уӕлдӕф ӕмӕ алыхуызон хӕрздӕф дидинджытӕ ӕмӕ дыргътимӕ. Уымӕ гӕсгӕ ам цы мыды тыллӕг райсай, уый у тынг хӕрзад ӕмӕ организмӕн та пайда. Мидӕгӕй дзӕкъулы уыдысты. Фӕлӕ уым бацӕуӕн нӕ уыдис. Мӕнӕ мӕ фыдӕлтӕ тардгӕ цӕугӕ сты, мӕ фыдӕлтӕ мӕн ам цардысты, мӕ фыдыфыд. Мӕ уырдӕм сты, мӕм хуыздӕр касти, фӕлӕ дзы фӕндаг нӕ уыди, бацӕуӕн нӕ уыди, рацӕуӕн нӕ уыди, дони куы радынджыр ис, мӕ фӕстӕмӕ рахызтӕн ӕмӕ рацыдтӕн. Мӕ хам сбынат кодтон Мухаммедӕн. Фылдӕр иуылдӕр амалӕй кодтон, мӕ мӕ иухатт куы ахӕссой мӕ куы дзурой, мыд нормальный, уӕдта дыккаг хатт алчидӕр хӕссы. Хорз тыллӕг райсыны хъуыддаг бирӕбӕрцӕй баст у боныгъӕдимӕ, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр мыдгӕс хъуамӕ хорз арӕхса йӕ куыстмӕ, уарза йӕ хъуыддаг. Йӕ чыргъӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр кусӕнгӕрзтӕ кӕддӕриддӕр хъуамӕ уой цӕттӕ. Кӕнжывӕрцӕмӕ цӕстӕй бацумӕр дуцӕфтӕ нӕу. Куддӕриддӕр мардӕй цӕмун хъуамӕ райдайа кӕсун, ма сӕм зилай. Кӕсун сӕм хъӕуы. Стӕй сын куыст дӕттын дӕр. Йӕ рӕстӕгӕн куы нӕ рывӕра ӕмӕ куы нӕ самайа, уӕд ын стеммӕ хӕссын афон рӕнхъ куы нывӕрай, уӕд уый амайыныл бахъӕудзӕн мӕ ма мыдта кӕд ӕрбахӕсдзӕн. Йе уыцы рӕстӕджытӕ куы ауадзай, афтӕ рӕстӕджытӕ куы нӕ бакусай, уӕд сӕм уӕд цӕмӕн хъӕлмӕ кӕсыс? Алцӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг ис. Мыдыбындзытӕм зилын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцон хъуыддаг нӕу, ӕмӕ йӕм алчи йӕ ныфс нӕ бахӕсдзӕн. Фӕлӕ куыстуарзаг фӕллойгӕнӕг адӕймаг Мӕргъиты Важа зындзинӕдтӕй нӕ фӕтарст, уӕнгрогӕй ӕрывнӕлдта ацы пайдайы хъуыддагмӕ ӕмӕ дзы ис ӕхцондзинад. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.